Anim, pare, anim. Kaya pa yan. Baka pati 8.5, di lumusot dito. Aking ina nyo, New York Knicks. Bronson. Nice pass. Tira, Josh Hart. Foul, nice. Free throw, dalawa. Kaya pa match winner dito eh. Pasok mo muna dalawa. Dalawang free throw. Ang dami niya ng sinablay na free throw. Sa kabila, puro shoot yung free throw eh. Unang buslo. Nice one. Pangalawang buslo, Josh Hart. Pasok mo. Pasok mo rin. Pasok mo, pangalawa. Pasok mo ulit. Nice one, pare! Apat lang yan, oh. Kaya match winner, guys. One stop. OG, stealan mo naman. Isang steal lang dyan, oh. Double team yun na si SGA ulit, ha. Blitz na ulit si SGA, ha. Patirahin nyo na yung iba. Double team na. Naku, nakatres. Putang ina, sabi ko na nakatres. Ayaw i-double team. Nice one. Ina pre, one stop. 5. Double team nyo na, OG. Isang steal lang, OG. Isang steal lang. Double team na. Sige, okay na yan. Uli. Offensive, nice one. Uy, penalty ah. Oo, graduate na si Palobo. Babay, Palobo. Ina mo kasi eh. Mahilig ka mamilay eh. Offensive ka, boy. Fouled out din siya. Bronson, isalba mo, Bronson. 2 for 1. Mainam to kung isang tres to eh. Bronson versus SGA. Ayun na. Ganda! Nice! Putak ina! Kaya match winner! Kaya match winner! One stop. One stop tayo ha. Papaul yan. Kukuha ng foul si SGA dyan. OG, sa ibabaw kukuha yan. Ayan na, double team na, double team. Pare, double team na yan. Okay na yan. Patay! Rebound! Nice one! Timeout! Wala! Push mo! Santres! Tira! Bronson! Tira! Papaulin ka dyan! Lako! Putang ina! Last 6 seconds! OT! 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 Timeout sila! Timeout! Kaya pa to! Overtime! So graduate na si Towns. Pero graduate na rin naman si Ludort eh. Kaya to. Tira ka agad ha, catch and shoot ha. Papahuling kayo dyan, pare. Sigurado yan. Bronson, tira. Pasok mo. Ah! Isa pa, OG! Tira! OG! Walang iya! Si Bak yung match winner. Tangina. Sayang. Ayop. Talbo kasi yung referee. Yung ngayon, nakalibre naman eh. Hindi lang pumasok oh. Tapos nakatira pa nga ulit eh. Ayun oh, kay OG oh. Short parehas. Sayang nga ni.